Nangli te hem tuve ingnar kevang ko-an abaji si kevang si nangli hem kephalang nokang lo? Thangthan tha. 1 baji. 1 baji, 1 baji pen kevang ke 2 baji ansi kekar do. Oh, tangte ladak hem arlo along ave ma, jok ta ave ma? Hem arlo ke aphrang ke neli itum belo, amatsi neli hanglo he angsong pen, na vang tanglelo aning de siang na. Hem nangphanglo lelo pu, ma hangdet pen, laso nang arlo lap pen ke, kini hem ako hu ibeng an damlo, ako laso pen kevang thu ke paghon ot phelo. Tangte la ingnar nangli hem nangkevung ahut tame la ingnar abang ladak hem arlo do ma, monit do ma? La ingnar nangkevung ahut abang ke. Avelo, hanglaplo. Oh. First le hala pu nangkevung ahut pensi hanglaplo. Oh, tangte nangli hem kopipi ason nangli hem pine son pine kanahok ke? Sang ta idek chodetlo lapen ke sok chili an. Non abang ke tuve kevang abang ke sok chili anta cho-etlo, sok anta cho-etlo. Lapen ke ingti, sang rangtik, sok kute, sang anta nangchopilaplo. Non aning besi nangchopi asang chot ta kali ako non kachuri thu asang anta nangchopilaplo ke pini abang ke. Methang ta chothu beset anlo. Phule kasu anta nangphangno pilaplo. Ke ajat ta avepin lo non ke hem abang ke. Ting anta nangphangno pilaplo, bung lamlam bung dulu detlo. Chidip me pune, chidip no pune non ta. Tangte nanglitum la bongso akesung aloko nangtum la kethe keding nanglitum kachiningri son do ma? Oh, lasi alanglitum sar atum aphan chiningri kangtung ke alanglitum masa obak ke nanglang asonte pu ya lo. Thangnat ta avepin lo nelitum kesung su kalilo pu ya lo. Si churu ni. Tangte nangtum la forest aphan nangtum information pilo ma, la forest aphan nangtum birta palilo ma? Oh, forest atum aphan ta phone pen ke chingki longlang langlo seta alanglitum vang ke vangji pusi pu, vang ne vangji ne tumi ako ke ba. Patumi ke vang abang ke? Atumi vang abang ke alanglitum ke ingnar kelang pusi kipu, tame ke atumi alanglitum kevang pen ke ako tuve ta ingnar vangthu phitlo, phangno lap, chulap, phangyanglo. Oh, tangte la nangtum kedo arong abang nangthan nangpachini tha. La pi arong ne? Netum arong ke mane Rongpi arong, Sarthe Rongpi arong. Mane arong rong binong ke sitame dak aphrang monit atum nangdolo amatsi ke neli ta dodun koklo, mane puta daksi dobomlo, choklem bomlo. Oh, Sobdo Rongphar area. Non abang ke Babu pulo he, sitame apo amen ke Sobdo pu mati. Area abang Hatoka. Area abang ke Hatoka. Ejon habit ingnar Sika Rongpipi ahem vung dam rai rai si sok sang pholi an paheno tekang ajok kesung kachetong. Pini niphai 28 Thangthang achiklo number 21 Borjan constituency angkang Upper Hatoka Sarthe Rongpi arong Sika Rongpipi ahem patuve ajo me kejang apor chir ahut mate porphai 1 apor ejon habit ingnar damsi hem arpong vung rai rai si hem arlo kedo ason an phalangno tekangdetlo. Bonta kopai keme hem arlo kedo abong Mondol Rongpi lapen aphu atum tongsekot pen chepajok longlo. Bonta ningduk meme an kehung ta ingnar damde aphi sok purana damsi ningkan isi asok kachobi an chopi-etlo. Anparta an chotun adim anta puthot arpong vung rai si phule phukok anta phalangno tekangdetlo. Aphi adung arai monit chepangrumsi ase angtong chebidunsi ingnar pakatlo pu pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso kephovek abangpi Sika Rongpipi inut kedukdet abangpi. Lasi man kedo Borjan constituency EM Surjya Rongphar lapen VDC chairman Sonaram Singnar atum aphan nangravek tha pu mekri meklang pen kachiningri pon. Athe ningkan isi kachotiki asok anke chotekangdetlo. Non itum kecho mave pen chenglok kedo adim anta avelo, non kekri kesar apor ko-ansi chori thekpo ma pu chiningri pon. Lasi nangravek tha pu pherangke athengno kaningje pon. তে টিনা B বেছি লছ হৈছে আৰু ঘৰ B loss হৈছে। এতিয়া কমতি কমতি দুটা ঘৰতে 20,000 নিচিনাতো খৰচ হৈছে। এইটো ঘৰ আৰু নি মতা নাই, বাচ্চা নাই, অকেলা আছে আৰু তাই পুনু আছে। এইটো পুনু বুঢ়া হৈছে। বইনী আৰু দিদি দুইজনী থাকি আছে ইয়াতে। এইটো পৰা তাই এখন আমাৰ সূৰ্য MAC চাহাব আৰু আমাৰ সোণাৰাম তিমুং চিনাৰ চৰকাৰ খানো ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে। আমাখান কমতি হ'লে বি এতে খৰচ 30, 40,000 লগা লছ হৈছে। 10 বেগ চাউল, 2 বেগ চাউল, আৰু 10 বেগ তো ধান থাকিছে, এইটো বি খাই দিছে। আৰু 2 বেগ চাউল থাকিছে, এইটো বি খাই দিছে। আৰু কি কি এইটো, টিনা, খেৰ আৰু এইটো চাল্টি লগাবলে চাউল, ধান বিজন খান বি 1 mon নিচিনা থাকিছে। লাল এইটো কাতিকা কেনে কি কি কয়, ধান খান 1 mon আৰু বৰা ধান 2 টিনা এনেকা থাকিছে। জমা লগভগ ধান 15 বেগ নিচিনা খৰচ হৈছে। আৰু চাউল তো 2 বেগ আন খৰচ হৈছে। আৰু এইটো কিবা কিবি বৰ্তন খান বি ভাঙিছে। এইটো পৰা মই সোণাৰাম চিনাৰ আৰু আমাৰ MAC সূৰ্য চাহাবকে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, এইটো খৰচটো এইটো পুনু আৰু নি দুইজন দিদি দুইজনটো মিলাই দিবলৈ, বনাই দিবলৈ মই অনুৰোধ কৰি আছে। এই খেদাবলৈ আহিছে। তো বুঢ়ী মানুহবিলাকতো হাল্লা কৰি আছিলে। হাল্লা কৰাৰ পৰা আমাৰবিলাক বি উঠি কিনে আহিছে। অহাৰ পিছতে তো আমাৰবিলাক খেদিছে। খেদাৰ পিছতে আৰু মই পলাই কিনে যাইছে, আৰু মানুহ লৈ কিনে আহিছে। অহাৰ পিছতে তাইতো ফট জংঘল পৰা সোমাই কিনে বেলেগ পিনে যাইছে। এইটো টাইমতে আমাৰবিলাক আৰু নামি কিনে, তাইখান নামি কিনে, ইয়াতে নামিছে, নামি কিনে আৰু কথা চথা কৰিছে। কি কৰিব? উপায় নাই। তাৰ আগৰ দিনতে বি ভাঙিছে, এইটো বি আহিছে, এইটো বি আমাৰবিলাকে খেদিছে। এতিয়া উপায় নাই। হাতীটো কিমানটা আহিছে? একটা না একটাহে আহিছে। আগৰ দিনতে বি এইটোহে আহিছে, আৰু কালি ৰাতি বি এইটোহে আহিছে। তে অলপ পৰা আমি খানকে বি দুখ দিয়া নাই।